Des poches sous les yeux, la chronique littéraire d'un livre de poche sur Radio Béton. La haine de la poésie, de Ben Lerner, un essai traduit de l'américain par Violaine Huisman et paru aux éditions Alia. Et pour en parler, voici un poème. Un putain de poème. Ô poème, comme tu me lasses. Tes mots sont vides, à défaut d'être inexacts. Ta grammaire dicte des phrases censées la briser. Ton sens informe l'emphase de formules et non d'actes. Ton pauvre lecteur, trop souvent martyrisé, te déteste sans même te connaître. Ta verve a peur sans vraiment dépayser, parce que tu crois donner mais ne fais qu'omettre. Même les yeux plissés, on ne lit pas plus entre tes lignes, que tu veux rendre mime d'un monde que tu n'as pas observé. Tes vérités plates se heurtent au sol que tu t'attends à fouiller. Platon, honteux, se retourne dans sa tombe quand il t'entend creuser. Il demande « Faut-il être idéaliste pour être poète avec un grand P ?» Tu réponds « Les flatulences du plus grand des pétomanes imposent-elles davantage le respect ?» Tu uses l'esprit pour des broutilles, des bouteilles à la mer qui marinent en un fade bouillon, que personne ne boira. Même tes chefs-d'œuvre sont des brouillons. Tout comme pour l'artisan, qui reprend une idée dégradée de l'objet qu'il conçoit et finit par jeter une chaise où personne ne s'assoit. Avec ou sans rature, toujours raté, juste bon à racler le fond de la gorge de rhéteurs orduriers. À quoi servirait le miroir d'une réalité invisible? Qu'on l'écrive en français, en arabe ou en chinois, notre langue ne dira jamais rien d'indicible. Le sexe et la drogue t'ont mal aiguillé. La béatitude n'est pas dans l'onanisme de papier. Ta propre vue flanche, et atteint de syllabisme, tu cherches à donner l'illusion de la santé à ta page blanche. Avec des branches inertes et déracinées, feuilles d'herbe fanées, déconnectées d'un terreau que tu crois pouvoir sonder, transcender comme le Dieu que tu souhaiterais soumettre, au-delà des contours de la perception qui forge tes lettres, au-delà des clôtures de ta condition qui forment ton mal-être. Arrogance hypostatique de celui qui cherche encore son erreur, danse hypnotique des verbes en échec calligraphiés, chorégraphiés, pour toucher du mot ce que semble indiquer l'humeur, amer chant de l'infini qui se heurte, toujours, à sa propre philosophie. A priori, Kant fustigerait Keats comme un kyste de sa pensée, si ce dernier ne criait pas l'inaudible. Car même le pire des poètes peut nous pousser dans notre quête d'un négatif de l'impossible. Alors, faut-il haïr le poème ou sa critique? Le poète n'est qu'un photographe de lexique, qui l'arrange en composition, qui cache ce à quoi rien n'accède, sauf l'intention. Ben Lerner, La haine de la poésie. Retrouvez cette chronique sur le site despochessouslesyeux.fr.